Nonpu anta Karbi atum lohan kachojordun adim avelang. West Karbi Anglong Amreng constituency arlo Jirikindeng ahithi along Karbi atum han parvo kachojordunji kethirthep adim nonpu anta avelang. Aningkan ningkan ta lapu arni arve pensi lohan chojordun nangbomlang. Lasi Jirikindeng along ta Karbi atum lohan kachojordunji adim kethirthep ahem kedoji aphan KAAC pen sai dengpon asonte mesenji pusi chojor cholang atum pen humri dam ahut ningjepon pusi pherangke pen birta nangpale. Pini Paipai niphai 23 arni, arni kangsam apor, porphai 6 apor malom, Bokolia anat kapangno BS Tokbi LP School adung along ihum a-truck chepharlephit. Truck number AS01JC37719. Kopai keme truck katevar abang lapen ari sangho kachethapdun atum areng ahu solo bonta apran kedam abang avelang. Paipai niphai 22 aningve ajo porphai 9:30 apor malom Hanjanglangso ahithi akulat me kecho. Me kechobom ahut fire brigade atum adim an paledunsi me pamepdunlo. Me kecho ahir kangtangrak pen ajok humthom akulat me hokvai cheplang-et anpin. Me kechopon along kulat ahemphu atum ahormu hortar pangrumpet pen lakh atangka nanghokponlo. Bonta laso me kecho along majok abangphu bangphi ta areng ahu kesodun abang avelang. Kilik katebokbom ajok non malom me meeting along rat atum amethang methang party che-odunsi kaprek a-party along chepa-okdun pu penang an thekponlong lapen arjudunlongbom. Lason thekthaksi pini Paipai niphai 23 arni West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Tumpreng BJP asai hem along BJP atum mei ingnipon. Laso mei along bang 11 Congress atum BJP along chepa-okdun. Laso mei along CEM Tuliram Ronghang, MAC Pawan Kumar, BJP West Karbi Anglong District amaiphu Rodip Ronghang, nominated MAC Chandra Chetri, Dongkamukam Municipal Board Ward Commissioner Serlongki Bey, Bithung Rengthama Constituency VDC Chairman Ramson Rongpi pen chenglok kaprek kaprek man peng kedo atum ta chetongdun. Paipai niphai 21 arni Dongkamukam Forest Ranger Bidyut Paul Ronghang pen japonsi Tumpreng Taradubi along aronre pen ador keso athengpi kephlak adim tumpra damsi thengpi kephlak akor lapen ador keso athengpi heihui chepari dengpon. Laso ador keso athengpi aronre pen kephlak atum ahemphu Pankaj Deka Raja lapen Nabajyoti Bordoloi atum pusi pangthekpon.